السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في درس جديد من la formation Microsoft Word. معكم أستاذة حنك رفيقة من مدرسة إيكوين. صحة فطوركم وتابعونا في الحلقة تاع اليوم، فيها la correction تاع les exercices اللي كانوا déjà publiés في le cours précédent. Donc نبداو ب l'exercice 1، l'exercice اللي درتهم déjà في le lien في le cours précédent. Donc l'exercice 1 هو هذا le tableau. C'est un tableau راهو déjà inséré bien sûr و avec le traitement. Si je veux insérer le tableau, أول حاجة نعاود نولي le document تاعنا exercice 1. أول حاجة je dois insérer le tableau. Donc insertion tableau. هنا je dois donner le nombre de lignes et le nombre de colonnes. Donc لو كان نعاود نولي نشوف في le fichier تاعي، les colonnes كاين 1 2 3 colonnes و les lignes كاين 1 2 3 4 5 et 6. Donc 3 colonnes et 6 lignes, 3 colonnes et 6. Je clique, voilà، هاو le tableau تاعي راهو inséré, le curseur راهو placé في la première case. دوكا واش يبقى لي؟ يبقى لي نكتب برك le contenu تاعو ونجوزو le traitement. Donc هاو la saisie درناها، دوكا ندوزو le traitement. في le traitement هنايا كي نجي راح نشوف في le fichier de base ديالي، عندنا هنا le texte راهو جاي sur une seule ligne، معناتها هنا لازم نقص في la largeur des colonnes. Donc نعاود نولي le fichier ديالي ونصغر في la deuxième colonne باش يمد l'espace la troisième colonne. نزيد نجي نشوف في la bordure. La bordure هنا في le tableau كاين une bordure double trait pour la bordure extérieure و double trait pour la bordure intérieure verticale و pour la bordure inférieure pour la première ligne و pour le reste un trait en pointillé. نقدر نابليكي هذه la bordure، soit راح نستعمل directement le crayon ونابليكي. Donc راح نجي لهنايا، كي نشوف le ruban تاعي في les onglets, les deux onglets concernant le tableau ما كانشهم. علاش؟ Puisque le curseur ما راهوش جاي داخل le tableau. نعاود نكليكي داخل le tableau باش يتافيشاو لي les deux onglets, onglet création et onglet disposition. Donc je peux appliquer la bordure كيما هضرنا من قبل. نجي l'onglet création، نخير le style de trait double. Voilà. هاو le crayon تاعي وهكذا je peux tracer les bordures كيما حبينا. نزيدو la bordure inférieure ويبان لكم un trait en gris، معناتها هذاك هو le traçage, et même pour la bordure intérieure verticale et pour la bordure inférieure concernant la première ligne. نزيد نجي نخير un trait en pointillé، نديرو un peu épais باش يكون شويه visible ونابليكيه pour le reste des traits. Voilà. هكذا puisque maintenant je dois désactiver le crayon و c'est bon. نقدر نابليكي le même travail, donc je peux avoir le même résultat avec une autre méthode. راح نعاود نانولي ولا نعاود نسيليكسيوني كاع le tableau ونخير له un trait simple ونابليكيها pour toutes les bordures. Voilà. واش نجي نقدر نجي je sélectionne le tableau ديالي، نافيشي la boîte de dialogue bordure et trame. Je clique sur la commande personnalisée. علاش؟ Puisque les bordures ما راهمش كيف كيف ولازم انا نخير كيما نحب. Personnaliser, je sélectionne le trait double, voilà. وهنا في la partie aperçu نقول له appliquer le trait double pour la bordure supérieure, la bordure inférieure, la bordure droite et la bordure gauche et même pour la bordure intérieure verticale. هذا واش نقدر ندير. Pour le reste ما نقدرش نابليكي puisque ما راهمش كيف كيف. Je valide, OK. هاول donc واش يبقى لي؟ يبقى لنا هنايا، هنا نقدر نجي je sélectionne le reste. Pour le reste واش نقول له؟ نقدر نسيليكسيوني غير هذه برك، نقول له pour la bordure supérieure دير لي un trait double و pour la bordure intérieure horizontale un trait en pointillé et pour la bordure inférieure un trait en pointillé. نافيشي la boîte، ديكاليها شويه باش تبان لكم برك. Personnaliser toujours. نخيرو le trait double، وين يجي الفوقه. Voilà، la bordure intérieure horizontale ou la bordure inférieure pour la sélection bien sûr déjà faite، c'est un trait en pointillé، نخيروه un peu épais ويجينا هنا ويجي هنا ويجي هنا. نعاود نرجع برك le trait double اللي راح لي هنايا et je valide par OK و c'est bon، وكان عندي le même résultat. Donc كل واحد كيفاش يشوف. كاين bien sûr كاين بزاف les utilisateurs تتلف لهم la bordure supérieure، inférieure، droite، gauche، etc. Donc ils préfèrent le crayon و c'est correct، ما كان حتى مشكل. هذا pour l'exercice 1. راح نسوفغارديه، contrôle S pour enregistrer. نقول له je veux sauvegarder في ال bureau par exemple، في البيرو، ونسميه في ال bureau dossier par exemple. نكريي un nouveau dossier نسميه exercice par exemple. وقلنا بلي l'intérêt تاع les dossiers، entrée pour valider. نحلو double clic. Donc شنو يقول لي؟ يقول لي la sauvegarde راح تندار داخل le dossier exercice اللي راهو جاي وين؟ في البيرو، وفي le nom تاعو نسميه exercice. Le document تاعي راهو sauvegardé وسوفغارديناه في داخل le dossier exercice اللي راهو جاي في البيرو. وهضرنا déjà على l'intérêt تاع les dossiers، وقلنا les dossiers l'intérêt تاعهم c'est pour l'organisation، معناتها je peux sauvegarder le fichier تاعي dans un emplacement quel que soit sans créer les dossiers، mais si je veux accéder à un fichier ياخذ لي شويه وقت اذا ما كانش la sauvegarde راهي مخدومه كيما لازم الحال. حاب يقول un classement يكون déjà fait. صح، bien sûr je peux avoir un fichier sans avoir un dossier، mais كي يكونوا عندنا les dossiers ويكونوا bien classés، l'accès راح يكون rapide. نجوزو le deuxième tableau، toujours في l'exercice 1. هاو le tableau تاعي، la saisie تاعو elle est simple، etc. Donc هنايا راح فيه le tableau فيه 4 colonnes، 1، 2، 3، 4، و les lignes فيه 1، 2، 3، 4 et 5. Donc on a 4 colonnes et 5 lignes. Insertion tableau، 4 colonnes et 5 lignes. Donc هاو le document تاع le tableau تاعنا راهو saisi. Donc انا كي نجي نشوف في la bordure، في le traitement، هنا les trois colonnes راهم ضيقين وعندهم la même largeur. و concernant la bordure، عندنا la bordure supérieure، inférieure et intérieure horizontale un trait double épais، وعندنا pour la bordure droite et gauche et intérieure verticale un trait simple épais. كيما le cas هذا مانيش راح نستعمل le crayon، le crayon راح ياخذ الوقت اكثر، mais راح نستعمل la boîte de dialogue bordure et trame. نجي راح نابليكي اول حاجه، نجي نابليكي la largeur de colonne. Donc je sélectionne les trois colonnes، onglet disposition، largeur de colonne. راح نضيق، واش راهو يصرى هنا؟ راح يضيقوا كامل على ضربه، par exemple 2 centimètres، voilà. وهذه نزيد نقص لها شويه، par exemple 3 سنتيمتر. نجوزو دوكا la bordure. كي نحطو ال curseur داخل برك يفهم بلي راني داخل un tableau. نافيشيو la boîte de dialogue bordure et trame، ها هي، appliquer à tableau. Toujours je clique sur la commande personnaliser باش يخليني نخدم كيما نحب. Je sélectionne un trait simple يكون épais ونقول له appliquer لي pour la bordure droite، la bordure gauche ou la bordure intérieure verticale. Pour le même tableau, un trait double un peu épais pour la bordure supérieure، inférieure et intérieure horizontale. كي تكليكي بخطره هو راح ينحيها، وكي نعاود نكليكي راح يابليكيها. Voilà، donc le changement هذا راح يتابليكا sur le tableau sélectionné. OK، وهكذا بالخف ابليكيناها، c'est plus rapide على تستعملوا le crayon. Donc كاين des fois وين نستعملوا le crayon خير، وكاين des fois وين la boîte de dialogue bordure et trame. Donc bien sûr ب la manipulation، ب l'expérience، يولي عندكم ال réflexe، نتم تعرفوا واش راهي هي الحاجه اللي رايحين ديروها. Mais قبل ما نجي ندير، au moins نشوف هكا شويه le tableau تاعي باش نعرف واش هي la méthode اللي مليحه اللي راح نسيليكسيونيها. كملنا l'exercice 1، راح نجوزو l'exercice 2. L'exercice 2 فيه، voilà، l'exercice 2 ها هو فيه deux parties، فيه هذه la première partie وفيه la deuxième partie. دوكا حنايا كي نشوفو هذه la première partie، la première partie، est-ce que راح نكتب du texte ويكون séparé par des espaces؟ وقلنا بلي ما نقدروش، puisque la barre d'espace، c'est pour avoir un seul espace entre deux mots، وانا لو كان appliquer راح ندير plusieurs espaces. و même كي ندير plusieurs espaces، malgré c'est faux، ونقولوا يا سيدي معليش، même كي ندير plusieurs espaces، est-ce que je peux avoir هذه la deuxième partie تكون alignée à droite كيما لازم الحال؟ هذا problème واحد اخر. كي يكون عندنا un cas كيما هكذا، واش نخدمو؟ نخدمو avec un tableau. هذا c'est un tableau qui contient deux colonnes et plusieurs lignes ومسقم، la mise en forme تاعو مخدومه. من بعد واش درنا؟ On a annulé la bordure، on a annulé la bordure، ماشي on a fusionné les cases. لو كان fusionner les cases تولي حاجه واحده اخرى. On a annulé la bordure. La deuxième partie، le deuxième tableau fait plusieurs colonnes et plusieurs lignes. هنا تقدروا كي تكونوا تكتبوا ديروا entrée، mais je préfère éviter entrée داخل le tableau حتى تولي عندكم l'expérience في tableau. هنا راح ن insérer plusieurs lignes. Donc هنا في الاول عندي un tableau اللي فيه deux colonnes وفيه 2، 4، 6 et 7 lignes. راح ن insérer، donc exercice 2. Insertion tableau، قلنا فيه deux colonnes et sept lignes، اذا ما نسيتش، اذا ما غلطتش. هاو le tableau تاعي، ندير la saisie تاع les données ومن بعد نعاود ن insérer le deuxième tableau، وفي le traitement يندار مع بعض à la fois. نكملو. Donc هاو les deux tableaux، c'est le même exercice mais deux tableaux différents. راهم le texte راهو saisi. كي نجوزو le traitement، هنا اول حاجه هنا هادي la deuxième colonne راهي لاحقه مع un tiret، mais قبل ما نديرها راح ن appliquer، نكتب قبل les zéros هادوما. كيفاش راح نكتب؟ نكتب الاولاني 0,00، je sélectionne le texte، CTRL C، c'est copier، je peux sélectionner le tout، CTRL V، coller. نكتبهم لي كامل، copier coller، شفناها déjà في les premiers cours. هنا راح ن appliquer شويه la mise en forme ونجوزو concernant la largeur et cetera. هذا le texte راهو en gras، راهو au centre، les zéros راهم placés، alignés à droite، و les deux premières colonnes راهم جايين au centre. ومن بعد نزيد نشوف هنايا هذه la case وين راهي لاحقه؟ راهي لاحقه مع la colonne un tiret. نجي هاي la colonne تاعي، si je veux modifier la largeur، le pointeur يجي في la ligne verticale، j'aurai une flèche dirigée vers la droite et la gauche. راح ن cliquer ون glisser باش ن modifier la largeur. شوفوا دوكا واش يصرا، شوفوا ما تزيدش. علاش؟ خاطر هادي هنا خلصت. Donc واش راح ندير انا؟ راح نعاود نضيق la première colonne باش تولي عندي une largeur la deuxième، ونعاود نجبد la deuxième colonne ونلحقها وين؟ نلحقها مع un tiret. دوكا le tableau تاعي هنا خلاص راهو traité، راهو واجد. نقدر واش نجي دوكا؟ نجي ن annuler la bordure. قلنا ن annuler la bordure ماشي ن fusionner يو. لو كان ن fusionner يو، ها هو واش يصرا: disposition، ولا نخدمو ب la gomme directement، le groupe dessiné، la gomme، ن cliquer على هذا le trait. شوفوا واش صرا، ماشي كامل واش انا حابين، j'annule. Par contre انا راني حابه نقول له pour le tableau هذا، concernant la bordure، aucune bordure، هكذا. نحينا la bordure، واش بقى m'afficher le quadrillage. وهضرنا على le cours précédent على le quadrillage، وقلنا بلي le quadrillage n'est pas imprimable. L'intérêt تاعو باش تشوفوا les limites des colonnes et des lignes. نقدروا نخلوه m'affiché، ما عندنا حتى مشكل، وفي l'impression ما حش يخرج لنا. ها نشوفوا هنايا، نكبر لكم شويه في le zoom. هاي شوف، normal. نجي دوكا تاني نحي la bordure هنا. هنا la bordure ما راهيش كامل منحيه pour هادو les lignes. La bordure اللي ما كانش، c'est la bordure intérieure horizontale. Donc نعاود نروح création، n'afficher la boîte de dialogue bordure et trame، ونقول له la bordure intérieure horizontale نحيها لي، OK. وهكذا يولي يبان normal. ها هي aperçu avant impression، وهاو l'exercice تاعنا. هذا راهو جاي سوا سوا، ما عندنا حتى مشاكل. Contrôle S pour sauvegarder، ما تنساوش دائما. دوكا هنايا لو كان نحب، اذا le quadrillage gênant مانيش حابه يبان، je peux masquer le quadrillage في la bordure. هنا afficher le quadrillage راهو actif، نعاود نكليكي عليها، نعاودو ديزاكتيفيوه. Mais bien sûr، كي يكون le quadrillage ماشي m'affiché، كي نحب نموديفي la largeur ولا نقعد نحوس باش يجيني، نحوس على la ligne تاع la bordure، هاي نحوس عليها شويه واعره باش نلقاها. Par contre، كي يكون le quadrillage m'affiché، باينه، ها هي directement تجي لهنا. في le tableau، نعاود نماسكيه. في le tableau toujours، في la règle تقول لي بلي c'est un tableau. هنا او يقول لي بلي هذا c'est un tableau qui contient deux colonnes راهو وفيه 7 lignes. Le deuxième tableau، كي نكليكي لداخل، la règle توري لي، ها ها. Donc هنا يبان في la règle، تبان لكم est-ce que c'est un tableau ولا لا لا، ولا مكتوبه un texte normal عادي. كيما هنايا analyse d'un prêt، لو كان نكليكي عليها ماشي tableau، c'est un paragraphe. شوفوا la règle عادي، كنا قادرين نكتبوها تبع الطابلو هدايا و avec des cases fusionnées. راح نجي نديرها لكم. Par exemple، نديرو شويه l'espace في la ligne capitale، راح ننسيري disposition، راح ننسيري une ligne au-dessus تجي فوقها. نافيشي لكم le quadrillage باش يبان واش راني ندير. Voilà، نحكم هذا le texte، نكوبييه contrôle C ونكوليه contrôle V، j'annule، نسيليكسيونيوه contrôle C et contrôle V. دوكا شفناها déjà، باش يكون le texte يمشي على طول لازم les cases يكونوا fusionnées. Disposition et je clique sur fusionner pour le texte يكون aligné à gauche. شوفوا دوكا هنا la différence. شوفوا في la règle، كي يكون le curseur داخل un tableau، le texte راهو مكتوب داخل tableau، la règle تقول لي بلي c'est un tableau. ها وكي نجي هنا واش يعطيني؟ يعطيني un paragraphe عادي. لازم يكون عندكم تمتم تشوفوا ب la règle تعرفوا. حاجه واحده اخرى، donc نانولي واش درنا، je supprime la ligne، disposition، supprimer les lignes. Voilà، ما نسحقهاش. حاجه واحده اخرى هنايا، lorsque vous pointez un tableau، ال Word يافيشي لكم deux petites formes. Une forme تجي في الاول، هاو ال début تاع le tableau، والاخرى تجي في الاخر، نقول لكم بلي هذا c'est un tableau. كي تكليكيو برا، si vous déplacez, sans cliquer, si vous déplacez le pointeur à l'extérieur du tableau, les deux formes يتماسكاو يروحوا. Donc هنا كتبنا l'exercice 1 و l'exercice 2، كملناهم، contrôle S. نجوزو دوكا l'exercice 3. ولا قبل ما نجوزو l'exercice 3، هنا عندي une petite remarque هنا برك concernant هذه la partie. هذه la partie نقدروا نخدموها، on aura le même résultat بلا ما نستعملوا les tableaux. هكذا بلا ما نخدمو avec les tableaux، نقدر نخدمها ويكون عندي le même résultat بلا ما نستعمل un tableau. هنا راح نستعمل les tabulations. راح نستعمل la touche tabulation اللي راهي جايه قدام le caractère A du clavier و j'aurai le même résultat. Mais bien sûr, je dois programmer. هذيك la touche. انا نبروغراميها واش راح يصرى كي نكليكي عليها pour avoir هذا le résultat. نجوزو دوكا l'exercice 3. هاو l'exercice تاعنا فيه plusieurs parties. Les parties شفناهم presque كامل. كاين quelques points ما شفناهمش. ما شفناش le L هذا كيفاش يندار، ما شفناش le texte artistique، donc ما شفناش L، ما شفناش le texte artistique كيفاش يندار. Pétrole, le L يقولها c'est la lettrine, la lettrine. وما شفناش comment modifier l'orientation du texte dans un tableau هكذا. Donc comment modifier l'orientation du texte dans un tableau et comment insérer une lettrine dans un texte et comment insérer un texte artistique, un objet Word Art. دوكا راح نشوفوا comment insérer une lettrine dans un texte. واش حاب يقول la lettrine? La lettrine, c'est le premier caractère du paragraphe. كيما هنا L تكون عنده une hauteur و la hauteur تاعها ماشي la taille, la hauteur تاعها c'est en ligne. كيما هنا عندها la hauteur de 3 lignes و le caractère, bien sûr, اللي يكون عنده هذا l'effet يكون placé au premier, c'est le premier caractère du paragraphe. نجي راح نابليكيها. ها هو le texte تاعي، نحط le curseur داخل le paragraphe, donc le paragraphe est sélectionné. ونروحو je veux insérer, donc insertion, je veux insérer وشنو? Je veux insérer la lettrine. La lettrine تلقاوها في le groupe texte. هاي même لو كان تشوفوا بعينكم الشكل تاعها كيما راكم حابين. نكليكي عليها، يقول لي راكي حابه تنسيري la lettrine كيفاش? Est-ce que dans le texte ولا dans la marge? وهي دوكا كيما رانا راهي aucun, puisque le paragraphe ما عندوش déjà une lettrine. Je pointe dans le texte، تشوفوا واش عندي، و dans la marge راح تكون placée في la marge. Dans le texte, je clique. هنا كي تشوفوا واش تلقاو بلي il a inséré la lettrine en utilisant le premier caractère du paragraphe بلا ما قلت له. معنيتها نعاود نحيها aucun. معنيتها انا ما جيتش سيليكسيونيت L وجيت lettrine وقلت له dans le texte, malgré ça marche و j'aurai le même résultat, mais هذه انا نقول بلي je dois sélectionner كذا كذا. معناتها اذا صح واش راني نقول، معناتها si je sélectionne le P par exemple ها هو ونجي نابليكي la lettrine راح يستعمل لي ال P. واش خدم هو؟ خدم بال L. Donc معناتها هو ماهوش يشوف la sélection، هو la sélection اللي راهو يشوف فيها, c'est la sélection du paragraphe. Je veux insérer la lettrine, est-ce que pour le premier paragraphe ولا pour le deuxième paragraphe? معناتها لو كان ال curseur لتحت راح يابليكي لي la lettrine pour le deuxième paragraphe. Voilà, le pétrole ماشي liquide. هاي نجي هكذا نابليكي له la lettrine هكذا. La hauteur de la lettrine هو par défaut, c'est 3 lignes. اذا راني حابه اكثر نعاود نولي la lettrine ونافيشي la boîte تاع les options, options de lettrine. ها la boîte de dialogue يقول لي hauteur en ligne 3، نقدر انا قال 5. OK، وهكذا واش درنا؟ خدينا la hauteur de la lettrine 5 lignes. نقدر même ندير une distance du texte, donc une distance entre la lettrine et le texte. هنا c'est collé 0 cm, نابليكي une distance de 0,5 cm. OK، وهكذا تكون عندي une distance entre la lettrine et le texte. Voilà، هكذا ça marche très bien. نشوفوا دوكا quelques remarques concernant la lettrine. La première remarque, insérer la lettrine, insertion lettrine. كيفاش نلقى la lettrine? نلقاها désactivée, donc je peux pas insérer la lettrine. هنا la remarque وشنو هي؟ قلنا من قبل بلي la lettrine, c'est le premier caractère du paragraphe هو اللي تكون عنده هو اللي تابليك عليه la lettrine. كي نجي راح نفيريفي le premier caractère du paragraphe نلقى بلي le premier caractère, c'est espace ماشي L. و bien sûr ما نقدرش ن appliquer la lettrine على espace. شوفوا دوكا كي ن effacer برك، كي ن effacer، شوفوا راهي désactivée، كي ن effacer برك l'espace تعاود تت activa. La deuxième remarque, est-ce que je peux insérer la lettrine داخل une zone de texte؟ راح نرسم une zone de texte, voilà. ناخدو un texte منا، ما يهمش شنو، contrôle C, contrôle V هكذا. Insertion lettrine راهي désactivée, on peut pas insérer la lettrine داخل une zone de texte. نزيدو, est-ce que on peut insérer la lettrine داخل un tableau؟ Insertion lettrine كيف كيف. Donc ما نقدرش ن insérer la lettrine داخل un tableau وما نقدرش ن insérer ها داخل une zone de texte. La lettrine ت appliqua داخل un paragraphe. هذا مكان معناتها هنا لازم نتوما تشوفوا واش لازم ديروا pour avoir هذا le résultat في l'exercice تاعنا. دوكا راح نشوفوا comment insérer un objet Word Art. Pour insérer un objet Word Art, راح نروحوا l'insertion, je veux insérer toujours dans le groupe texte وين خدمنا ب la lettrine. قدام la lettrine كاين Word Art. دوكا هنا كي ن cliquer يعطيني plusieurs types, plusieurs formats du texte. Un objet Word Art, donc c'est un texte artistique, كتيبة ماشي simple، مشبحة، فيها dégradé، فيها un contour، فيها l'ombre، فيها ال relief, ça dépend واش راني حابة انا ندير. نخير وهنا يقول لي عطيني le texte Eco In, voilà. راكم تشوفوا déjà le texte تاعو ما يشبهش ال texte normal، راهو entouré par un cadre avec des poignées de dimension où je peux déplacer, etc. ها هي راهو différent على واش كان عندنا من قبل. L'objet Word Art راهو sélectionné, onglet format ت afficha لي, je peux modifier la taille تاع la zone. شوفوا مليحه، هنا j'ai modifié la taille de la zone, mais le texte قعد toujours le même. معناتها لو كان نحب نصغر من la zone لازم le texte تاعي نصغرو. Donc راح نقص من la taille باش كي نصغر la zone, c'est possible. Voilà, انا حنخليها كبيره باش تبان لكم برك. Onglet format, هنا في onglet format كاين deux groupes يكونوا deux groupes différents. عندنا le groupe style de forme وعندنا style Word Art. Style Word Art عنده علاقه مع le texte artistique و style de forme مع la forme. معناتها انا هنايا في la forme كي نجي هنايا le contour, par exemple ندير un contour noir، واش دار le contour؟ دار le contour pour la forme ماشي pour le texte. Donc deux parties différentes, comme si عندكم une zone de texte وداخلها كاينه texte artistique. ها هي même هكذا لو كان نجي نبدل ن appliquer، شوف واش راهو يت appliqua، راهو يت appliqua sur la forme sans toucher le texte artistique. Par contre, في le groupe style Word Art, هنا je peux modifier la couleur du fond كيما حبينا, même je peux appliquer un dégradé كيما راني حابه انا، راهي حتى مشكل، ونقدر modifier le contour du texte. Ah. Je peux même modifier le style de trait, alors, trait en pointillé كيما حبينا. Donc on a deux parties différentes, style de forme et style Word Art. Voilà. هذا concernant l'objet Word Art. و bien sûr هنا في l'exercice l'objet Word Art راهو جاي داخل la forme و les formes شفناهم la séance passée. واش يبقى لي هنايا, c'est comment modifier l'orientation du texte. و l'orientation du texte راح نهضر عليها داخل un tableau. معناتها هنا كي نجي هاو le tableau تاعي، كي نجي هنايا par exemple راني حابه capital يكون le texte يكون orienté، راني نهضر على le tableau, donc راح نستعمل soit création, soit disposition. في onglet disposition في le groupe alignement شفنا la partie وين كاين neuf types d'alignement، قدامها كاين orientation du texte. راح ن cliquer، شوفوا كيفاش راهو dirigé vers le bas، نعاود ن cliquer يعاود يولي dirigé vers le haut، نعاود ن cliquer يعاود يولي كيما كان في الاول. Donc نقدر نقول له انايا هكذا نحطوه في الوسط كيما حبينا، ما كان حتى مشكل. و centré هذا اللي درتو انايا, c'est centré horizontalement et centré verticalement. Voilà هكذا نعاود نرجعو كيما كان عادي، ونعاود نصغر la hauteur de la ligne. Voilà donc هادو هما les points اللي ما شفناهمش déjà، وهكذا تقدروا تعاودوا تابليكيو l'exercice كيما درناه، ونشوفوا la correction ديالو la séance prochaine ان شاء الله. يعطيكم الصحة على المتابعة. نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله، نشوفوا كيفاش نكوريجيو هذا l'exercice، ونشوفوا تاني comment appliquer les tabulations، donc comment programmer les tabulations باش كي نكتب par exemple capital et je tape la touche tab، automatiquement يجوز ويمشي لي في هذا l'espace، يكون في هذا le point. Le même principe pour le reste، ويكونوا في la deuxième partie كي ندير tabulation، هذيك la partie تكون alignée à droite automatiquement. هكذا تقدروا تخدموا les tableaux، quel que soit le tableau، ما يكونوش عندكم مشاكل، تخدموهم كيما لازم الحال. Mais ناكد، اذا واحد ما يقدرش يستعمل tabulation، حاجه simple بزاف، يخدم un tableau، يخدم شحال كاين من colonne كيما راهو حابها، وينحي la bordure. Mais كاين quelques points راح نوريها لكم la séance prochaine ان شاء الله. كاين quelques cas وين هنا لازم soit ندير tabulation ولا soit لازم ندير طابلو، ما نقدرش ندير tabulation، ما عنديش le choix malgré la bordure ما كاش، mais ما نقدرش ندير tabulation، je dois insérer un tableau ونحي له la bordure. يعطيكم الصحه على المتابعه مره اخرى، وصحه سحوركم، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.